Lekute. E dey happen, yes. This video wey una dey watch so, na video of girl wey be say man don engage. Na the man take travel out. The next thing, na the man take send me this video. Say this girl wey dey inside water so with this guy, wey dem dey do akuna kuna for inside swimming pool for public so, na girl wey be say man don put money for him head. Man don do introduction. Dem dey inside water, you dey see dem now. Dem dey inside water, dey do. If say na even private pool, e no go pain me because nobody perfect. But how can you do this inside public pool? Wetin dey happen to our generation? Where did we lost it? No value again, no value again for girls. Una no get value again for una private part. Nothing private about una body now. The only thing wey private now about una body, I think na just una heart. Na only una mind wey we no dey see. Apart from that, nothing private again. Una just open body wa. How can you enter swimming pool? And this guy sef, this guy sef no get shame. How much to take lodge for hotel? How much be hotel for a night? When you go put people, una just dey do rubbish for public like this. Ah, wow, I no understand this kind thing o. Una just enter swimming pool, open body, dey do smell, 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 smell. You get it? Anyway, make una no too think deep. I no sure say dem knack. I no sure, I no sure. If you watch the video to the end, you go see wetin dem do for the end. Because I no sure. E be like say dem teach the girl how to swim. Yes, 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 yes. Exactly, dem teach the girl how to swim because swimming no easy. The girl dey take swimming class. So if na you be the guy wey be wan marry this girl, you go still continue with the marriage, abi the marriage don over? Because I no understand wetin dey happen. Oh, I understand. She dey learn how to swim. Wow, she's learning. She's learning how to swim. But on a serious note, many things don dey go down now. Make I explain something to you. Those days, na you go dey beg girl say, "Ah, babe, at least make I see your body." At least now, if you just get Instagram, just open am. Even Facebook now, people no dey shame now. They open body. I wan ask one question. Breast and yansh, are they still private part? Answer me, I dey ask you, breast and yansh, are they still private part? Because nothing is private anymore. Nothing is private. Oh, sorry, there, she is learning how to swim. Why I dey take this matter serious? I know say some boys now go watch this video, use am take come, comrade. This video, I want it to get to 4 minutes so that you people will get the knowledge of what I'm passing. Because, okay, you go gree make your sister go do this kind thing for public swimming pool? Because with the way these people dey behave, I no sure say na dem get this swimming pool. You just dey rush girl for inside water. You dey rush girl, dey do, and the girl too no get shame. The last person wey I dey vex for na who record them. Who record this video? Come close to me. Na you record am, abi? I go nod you, Ozuo. Shey na you record this video? So people enter water, dey do rubbish, una dey record am. Abi? No wahala, I don forgive who record am. Who post am? Who post this video wey I come take see am so? Even me wey carry the video now, wey I come dey talk about am, wetin dey worry me sef? Other videos no dey wey I talk about. Abeg, no vex, nothing really dey to talk about. Nigeria don cast. Comot this thing for my eye, no man is good.